Эне Тывам, эриг баарлыг ием ышкаш энерелдиг Эне Тывам. Амыр-менди, эргим хүндүлүг чонувус, «Эне Тывам» деп дамчыдылгавыстың ээлчеглиг үндүрүлгези. Тывавыстың база-ла бир онзагайлыг, төөгүлүг, чараш кожууннарының бирээзи Улуг-Хем кожуунда аалдап чедип келдивис. Чүл дээрге Улуг-Хем кожуун бо чылын 100 чыл, тургустунганындан бээр 100 чыл оюн база демдеглеп эрттирер деп турар. Шагаан-Арыг хоорайның 135 харлаан база эрттирер хевирлиг мындыг улуг байырлалдар база боор деп турар. Ынчангаш бо кожууннуң төөгүлүг черлерин, чараш черлерин силерге таныштырып көргүзер-дир бис. Далай башкы ыдыктап каан дагны эргип четкен сен бе? Булуттуг дээр адаан каастаан Буураны көрген сен бе? Үнүш-дүжүт үүжелиг Үш-Мөөрүкке чедээлиңер, уран-чечен улус-чоннуг Улуг-Хемни эргиилиңер. Улуг-Хем кожууннуң база бир эң-не ыдыктыг черлериниң бирээзи Хайыракан дааның база эдээнде чедип келдивис. Чүл дээрге шагдан тура бо черниң, тус черниң улустары болза бо черни ыдыктап, маңаа база чүдүп-тейлеп, ам Хайыракан дээрге ам шагда-ла шаандакы кижилер чээ Хайыракан дээр, чүдүүр хевиривис безин ындыг турган болгай. Ам оон бо мындыг ыдыктыг, чараш болганындан бо черниң, Улуг-Хем кожууннуң болза сүлде-демдээнде, тугунда дээш бо Хайыракан даа база черле ол сүлде-демдектерде безин кирип турар. Ам бир онзагайлыг төөгүзүн шенеп чугаалап көрейн, ам төөгүлер аңгы-аңгы болуп турар, ынчан тоолчургу ындыг төөгүлери база бар. Чүл дээрге бо Хайыракан дааның эдээнге болза чаңгыс оолдуг, кончуг ындыг чаараңнаар улуг күштүг хам кадай чурттап чораан. Ол улустарның чурттап турган үезинде Хайыракан даа мындыг анаа чүгле хая эвес, чигир-чимис үнген, ыяш-даштыг, кончуг чараш ындыг турган деп турар. Ооң соонда бир-ле хүн ол кадайның оглу болза аңнап үнгеш, кончуг сүүр кырынче хая аңы деп те чуңма сывыртап үнгеш, ол те чуңма болза шуут эң бажынче үне бээрге, оларның соо-биле үнгеш, туруглааш, ол хаядан аңдарылгаш, өлген бооп турар. Ооң соонда ол чаңгыс оглу өлүп каарга, хам кадай хорадааш, бо улуг Хайыракан даанче күчү-күжүн салып, чаараңнап тургаш болза, ол өрттедип каан деп мындыг ындыг тоолчургу чугаалар, ынчалдыр мындыг төөгүлери база бар. Ам ырактан көөрге, доо ындыг талазында Улуг-Хем, Улуг-Хемден болза суг ижип чыдар Хайыракан кылдыр көстүп турар боорга, Хайыракан деп каан дээш, база мындыг аңгы-аңгы төөгүлери, мифтери, тоолчургу чугаалары база хөй болуп турар. Ам база бир эң-не чугула төөгүлүг болган чүүл: 92 чылда ыдыктыг 14 дугаар Далай-Лама башкывыс Тывага аалдап келген үезинде Кызылга дүшкеш, ооң соонда бо улаштыр болза бо Хайыракан дааның эдээнге маа вертолёду-биле хонгаш, маа улуг мөргүлдү кылып, бо Хайыракан даан Далай башкы боду келгеш ыдыктап каан кончуг ындыг төөгүлүг болуушкун 92 чылда маа болган. Ол башкының болза, Далай башкывыстың орган черинде субурганны кылгаш болза, мында ам база ыдыктап кылып каан болуп турар ийин але. Ынчангаш мен база ыдыктыг башкывыстың келген черинге бичии тейлеп, ооң соонда улаштыр черле неделя санында-даа, хүннүң-даа бо маа ындыг аян-чорукчулар, туристер келгеш болза, Хайыракан даанче үнүп турар, үнүп көрүп турар. Үе-шаг сайзырааны-биле улустар ындыг чер кезиир ындыг чүвени сонуургаар апарган болгаш, кижилер үнүп турар дидир. Бо черниң улустарындан айтырдым, үнүп боор бе, кандыгыл ам, ушка-башка, улуг даглар кырынче база үнмес дээш, ол ындыг чер бүрүзүнде ындыг чугаалар база бар. Ынчангаш ам чөпшээрелди алдым, ам тейлеп алгаш, Хайыракан даанче черле үнүп, кырындан база чараш каазын көөр бис. Эң бедик шыпшыгы далай деңнелинден 1042 метр, километр ажыг-дыр бе? Ам кыштадыр. Бажыңга няайыңгалап кыштаайн-дыр бе, мен ортан дыжеде кылбааным. Ынчан-на бажыңга эдип аал. Ам черле ыйыдар. Ам Хайыракан дааның эдээнде ам делевышка эрткен-дүшкен, ам бүдүн Тываның иштинге чоруп турган, ам улус шупту көрген, билген. Ой, бис бо делевышка дээрге ам база СССР үезинден тура турган бо телевизор, бо Хемчик талаже каналдар бадырып турган делевышка херелче эле. Чаа амыдыралче, сайзыралче дүндүүштелип үнген ындыг делевышка болуп турар. Колдуу-ла черле ырактан көөрге, бо Хайыраканның мына бажы чогуштап турар ындыг кончуг мындыг улуг, чүү дээр чүвел, тудуг деп чугаа, тудуг даа адым хан, чүү дээр чүвел. Ийе, делевышка дийин але. Орустаарга ол сооружение-даа дээр. Ам ханам колдуу телевизор база модадан эртип бар чыдар. Колдуу интернет, интернет бо черге ажыглал кирер хевирлиг. Чам үнер-ле бис. Даг көрбейн эдээң азынма дээр-ле, оям даг бар чей. Көрген-дир дагны ам эдекти азынгаш. О, хөөкүйдүктер ам. Индияга-даа теп турган, Турцияга-даа теп турган. Мындаа кончуг чер-даа четкеш келдим. Ам Хайыракан даанче төнүптейн чаа. Кушка чалгына, ере кужарында төгүнней болур уругла, эшке сүмбелейгер, чурттарыңга төгүнней болур. Хайыракан дааның эң шыпшыгында үнүп келген чол. Анаа черле бо черже чүгле халдып эртти, ол оруктан халдып эртти дээр ам аша. Мынаар үнүп кээр мен деп чогум черле бодавайн-даа турдум. Ийе, база Тывавыстың чараш каазы. Ылап-ла ханам бо бедик черге суг үнүп кээрге, ылап-ла кандыг кончуг чараш черде, каас-байлак черде чурттап чоруур кижи боор мен деп кижи сагыш-сеткил өөрүп турар. Ам чаарда бо Хайыракан даан болза, СССР үезинде кончуг экспедициялар, ак кижилер база шинчилеп келгеш, мында ак чугай, цементи дээш хөй ындыг бүдүмелдерни, казымал байлактарны тыпкан. Оон тыпкан түңнелинде ам доо ол бо чартыында көстүп турар бо. Ол доо ол орну чыдып калган, ол СССР үезинде улуг заводту база кылып эгелеп бар чыткан. Ам бо дагның болза цементизин, чугайын казар дээш. Кандыг-ла бир чылдагаан-биле харын-даа ол завод бүтпейн барганы-биле, бо бистиң чараш Хайыракан деп улуг даавыс база мындыг ол-ла хевээр хевиринде артып калган. Мындыг болуп турар. Ам бо талазында көөрге ам кум элезиннер база бар. Ол элезиннер чанындан үнүп чыдар аржаан база бар деп, дем бир тус черниң кижизи база ынчаар чугаалап турар чорду. Оон аңгыда ам чоок-кавының эр хиндиктиг суг кижилери ам Шагаа дээн хевирлиг мындыг ыдыктыг байырлалдарда келгеш, бо черге саңын-даа салып турар. Оон аңгыда бо сөөлгү чылдарда болуп эгелеп турар, доо ол Улуг-Хем, хем талазындан аар ол бир чарык иштинде ындыг черде, чүү дээр чордум оң, Азияның чүрээ, Сердце Азии дээн хевирлиг ындыг хеп даараар модельер кижилерниң ындыг кежээзи, мөөрейи ындыг черлер болуп эгелээн. Ол черлерде кончуг ындыг база Тывага чаа ындыг солун эгелээшкин ындыг черлер көөр чордум. Оон аңгыда ам бо Хайыракан дааның арты эдээн суг, ам доо мурнуу-даа эдээн, арты-даа эдээн, долгандыр база малчын аалдар, кыштаглар эжелей чурттап, мал-маганын өстүрүп, ынчап чоруур кончуг чараш чер Хайыракан даа болат. Хайыракан дааның кыдыы кырынче үнүп бардымда база үттүг хая бар болуп турар ийин бо. Ам чогум анаа ынчалдыр Тывада кончуг черле элээн ындыг чон аразында билдингир апарган Барыын-Хемчик кожууннуң Үттүг Хаязы бар. Ам ол хаядан, үттен чаан эртип алган кижилер кончуг аас-кежиктиг, күзелдери бүдер боор дээн соонда, кижилер бүзүреп, сүзүк-бүзүрелдиг эрткеш, азырынып калган-даа, сураа дыңналып кээр чораан, ол-дур бо. Онза байдалдар оолдар МЧС кээп уштуп-даа турган ындыг таварылгалар тургулаан. Ам бо Хайыракан кырынче үнүп баарга база-ла мындыг үттүг хая бар-дыр бо. Бо чартыындан көрдүк эккел, айса. Маа хан чогум мен ышкаш элээн ындыг бөдүүн кижилер ызыртынып калбас хевирлиг, чүгээр хевирлиг чедир ынчааш. Канчап билир-ле ону, чүвени. Улус та эртип, та эртпейн турган чер бо, маа. Кандыг чүве-даа болза эртип каар бе? Чаа төрүттүнген, чаа чүрүглүг дөмей апаар чүве дээр. Алдыр. Кырындан куду эртер эвес. Алды кыртан өрү эртип турарга эки бе, эр-ле. Алдыр. Шалыйны база эрттирип аар бе, черле маастыг кылдыр. Айбас турбайн. Дадайым. Тываларның ам өттүнчей даглавай. Моон хак эртип эгелээзи хөңдүрелей шын оглу оон эрткендиг дээш. Чаа, чок, Хайыраканда база үттүг хая бар-дыр. Чаа. Бо Хайыракан дааның бедиинден хоорай безин көстүп турар, сээндерни көрүп турар, бо сыппыгар карактарның көс, ырак черни көөр ийик, бо чоокка дээр, көңгүс дээрден башка. Алло, Мекпер оол. Сээндерден шынап канчап теп тураң ол, эжим? А, ийе, ийе, ындыг-ла аныяхан дириг кижиниң чоруу төнер эвес. Бээр, Улуг-Хем мурнунче холдан чай шымда. Көрдүң бе? Сени көрүп тур мен, Хайыракан дааның кырындан. Көрдүң бе, ол бедик чер кырынга үнүп кээрге, ындыг карак-кулактың көстүр безин кежелей бээр, сүлде безин бедий бээр. Ындыг-дыр, чаа. Арыг-Бажы сумузун бээр эртип үнүп кээривиске, артывыста болза мында үш кончуг улуг тайга бар. Ооң ады болза Үш-Мөрүк дээр. Бо тайгалар дугайында база ындыг тоолчургу чугаалар, ындыг миф чугаалар бар. Чүл дээрге, бурун шагда чер алдындан Эрлик хаан үнүп келгеш, бо черге чурттап турган кадын кижини кадай кылдыр алыксай бээр. Ол кадын кижи чүгле боду эвес, үш оолдуг база чораан, ашактыг ындыг, бүдүн-бүрүн кижини алыксай бээр, кижини-ле кадай кылдыр алыксай бээр орта. Ынавайн баар, ынавайн баарга, маа улуг дайынны, ол Эрлик хаанны эгелээш, чонну түредип, шуут маа чаа дайын эгелей бээр орта. Ооң соонда ынчап-мынчап турда, ол кадын: «Чаа, ханам, чеде чонум түрей берди, сээң-биле чоруурум ол» деп, чөпшээрелди берип турар үезинде кадынның үш оглу авазының адын камгалап, чонун камгалап, ол Эрлик хаан болза хоранныг октар-биле адып каар. Оон ол Эрлик хаанны арттырып алгаш, өлүп чыда, ол оолдарын болза үш улуг тайга кылдыр ынчаан илбилеп-шиттилепкеш, чоруй баар. Ооң соонда-ла ол кадынның үш оглу мындыг улуг тайга кылдыр хуулуп артып калган. Авазының адын, чонун камгалап каан-даа болза, боттары ындыг улуг тайгалар кылдыр мөңгежип будуй берген. Ам оон чоктаарывыска, бо тайгалар баарында Кызыл эл деп элдер база бар, ам ынаар барып сонуургап, каньоннарны бар көөр дийин бис-ле. Арыг-Бажы сумузунуң база бир ындыг онзагай чараш черинде чедип келдивис. Ол Үш мөөрүк деп тайгаларның бир дугаар мөөрүк биле ортаакы мөөрүктүң ортузундан баткан ындыг ам суг оруу чараш акпаан ындыг элдер дийин але. Ам чогум анаа ынчаан чонда болза ам өске-даа ындыг бо элдиң канчаан тыптып кээниниң дугайында өске-даа ындыг чугаалар бар. Чамдык-чамдык элээн ындыг эрттир сайгарыпкан кижилер болза, ам бо черге ынчаан шуут комета барып дүшкен, оон соонда бо чер чарылгаш, оон ынчаан чоруй барган деп турар. Ам анаа ынчаан кара угаанныг кижи бодаарга, ам та кайы кандыг-кандыг чылдар, чүс-чүс чылдар, муң-муң чылдар дургузунда баштай анаа ындыг кооргалдап эгелээш, оон улаштыр чараш апкаш, ынчаан болза ам хемниң унну чараш ап бара берген кызыл элдер болуп турар ийин але. Бо черниң адын Кызыл элдер дээр. Ооң соонда бо чоок-кавы суурларның, ам ылаңгыя бо Арыг-Бажының улустары келгеш, доозукчулар-даа маа кээр. Моон чирлип кирип бадып, амы-тынындан-даа чоруп турган кижилер бар деп дыңнадым, бо тус черниң кижилериниң чугаалап турары-биле. Ам анаа ынчаан карак-биле көөрге база кончуг-ла чараш бойдустуң бир чурумалы, кашпалдар деп-даа болур дийин але мону. Ындыг чараш ап бадып барган ындыг кызыл элдер. Ам анаа орустап чугаалаар чүве болза, каньонда келген-даа ышкаш, ынаар суг бада берген. Кончуг чараш ындыг бойдустуң чурумалы, база чараш-ла чер-дир. Ынаардан Кызыл элдерже үнүп бар чыткаш, чии хадың суу дозу чер дээш, маа чии ындыг кылып каан бис. Чогум шуут куруг эвес, бир-ийи пак бар-ла-дыр. Хөлүн эрттир үттептеринден база чүвелээн кижи мен. Арай ол балыы бичии болган хевирлиг ам канчаар. Малгаш-биле балыын ынчап каар чүве дээрге. Ынчап тургаш бүдээр. Хадың суу. Чувашта достаң база вене төндүштер майма. Сыынчүрээниң база аңгы ындыг төөгүзү бар. Ам чугаалаар болза, ханы элээн-не узун. Бо кезекке ындыг аныяктар бот-боттарынга ынакшыжып чурттап турган үеде, оон бир ол оол болза аңнап чорааш, тайга ээзинге таваржы бээр, ол тайга ээзи ол оолга ынакшый бээр. Оон соонда ол тайга ээзи ол кижини харын ынчап-мынчап тургаш, ол бодунуң оранынче, чуртунче алгаш баар, ээп келбейн баар орта, ол кижиниң артып калган ынак уруу болза чылдан чылче оон-моон даштарны чыып, ол эжин манап, ол бир черге чылдан чылче даштарны салып тургаш, бо кончуг Сыын-Чүрээ деп ындыг боош турар, аңгы шөлде турар ындыг дагны болза ынчаан чыып үндүрүп каан деп ындыг чугаа база бар. Ам оон соонда анаа бо таныырым, бо чер чурттуг улустуң чугаазы-биле алырга, Чингис-Хаанны хөөржүдүп каан чер бо Сыын-Чүрээ деп дагның адаанда деп-даа ынчаан чугаалажып турар кижилер бар. Кым билир дээр база төөгүнү. Ындыг база ындыг тускай ындыг даг бооп турар чүве-ле, боош даг Сыын-Чүрээ деп. Ам чайгы үеде чоокшулаарга кончуг бо, чоокшулаттынмас кончуг узун курт хөй деп ынчаан кижилер чугаалаар боор чүве. Ам бис ам элээн ырактан көрүп турарывыс ол-дур. Оо, аъттыг эрлер база шаап тур, көрдүң бе, шала кежээ аътты. Кончуг эрес эрлер. Иштии-Хемден Арыг-Үзүү-даа башты хөңнерлер-дир ам. Бис ам бо хүннүң ужуралдары мооң-биле доозуп турар. Оон байдам столовойга чемненип алгаш, эртен ам паром салыптар болза, доо ол Буура тайгазы дээш база ам Улуг-Хемниң өске черлерин тырттырып чоруур бис. Хектаннар частып турар. Ол-бо чараш черлерни тырттырып чоруп тургаш, элээн ханчы орайтай берген-даа болза, черле ыдыктыг черге кажан-даа кээрге ажырбас боор деп бодап, бодал-биле мында чедип келдивис. Арыг-Үзүү сумузунда суурнуң бичии дуганы бар. Ол үеде база ам чарышлап тура шылдырып каан ойла Мурат Михайлович Ховалыг, мен база черле бүрде таныжар турук кижи мен. Ийе, ынчангаш ам бо дуганның дугайында черле канчап ындыг бодал оттуп келген, черле бичии-ле ындыг таныштырып көрүңерем черле. Эки хүннүң амыр-мендизи-биле, харын ам бодал дээрге ам төрээн суурум, Тывамның чону черле чүдүлгелиг, сүзүглүг чорзун деп ындыг бодалдыг чоруур кижи мен. Мен черле анаа бичиимден тура черле ындыг бодалдарлыг болгаш, чонум моон соңгаар келир үеде эки чурттазын, эки чуртталгаже чүткүлдүг болзун дээштиң, чонум-биле база ам сүмелешкештиң, ол акша-көпеевисти база чыып тургаштың, ырак-чоокта Арыг-Үзүү чурттуг чонум дузалажып база кээп, ол чедип келгештиң, ол мындыг дуганы база кылган бис. Ам анаа ам чаа эскерип турарымга мындыг аан. Хөй-ле ындыг шуут ындыг ам элээн улгаттырып тудуп чалап аарывыска, ам анаа черле чарыгдал база улгады бээр болгаш, бергедей бээр эвес-тир бе, ынчангаш ам бо суур бүрүзүнге, харын кожуун төптеринге улуг хүрээлер, дуганнар турар-ла ыйнаан. Суур бүрүзүнге дыка улгаттырбайн, бо хире бичии дуганныг боорга, шуут чедер деп ам чаа көрүп тур мен, амы-хуумда болза. Суму бүрүзүнге турар болза, чедип дендии деп бодап тур мен. Ийе. Бо дуган каш, кайы хирел ам? Бо дээрге ам «Алды алдын» дуганы-дыр. Ийе. «Алды алдын» дуганы, мында ам иштинде печка, изидер, свет, чүү-даа чок. Анаа кыжында чон маа кирип турар чогум ажырбас. Дүъште кээр ажырбас, ам анаа албан мону одап орар ийин. Доо так туруп турар ажырбас, эки чүве, бо мынчаар кылып аар болза, черле база эки-ле-дир деп. Ийе, улуг чарыгдал-даа чок, харын ам бо «Алды алдының-дыр». Харын ам арга чок, шуут ындыг чурттакчы саны эвээш суурлар суг болза, беш-бештиң-даа болза, дөрт-бештиң-даа. Ынчаан-даа кылып аар болза, анаа черле суурнуң аныяк-өскенинге-даа ындыг үлегер боор, кончуг эки ындыг санал деп көрүп тур мен черле. Ам чон демнешкеш черле суур бүрүзүнге турар болза, кончуг ындыг эки үлегерни кылган силер, Арыг-Үзүү чону, көрдүңер бе? Чолу-Хем кожууннуң база эң ыдыктыг чери Буура тайгазы. Кожууннуң эң бедик чери дийин але, далай деңнелинден 2000, 4000 уттуп алдым ядыраан. Бээр болза ам чада халчып үнер болза, 2 хонук херек. Бис, мен ышкаш кижиге суг шуут 2 хонук херек. Ынчангаш бо аъттарлыг чоок-кавыдан Буураны эдээнден база аъттанып тур бис. Сылдыс Эрелчинович акывыс ам гид эдертип чоруур орук-чирикти. Ам борааннап турар ийик. Ана хепкен эртен өске черден келген улус үнерге ындыг-ла ыйнаан, бораан. Ынчалза-даа Кудай багай черле ажырбас, арлы бээр ам улаштыр. Үнүп бар чыдырывыс ол ам Ыдык деп черге баар. Улаштыр ам ол демир-сал, дамыр-сал ол тайгаларын база шуптузун черле харап көөр бис. Чаа, бо-ла үнгеш, кончуг кадрның өрү чоктааш, ам черле элээн дөштү үнүп келдивис, ам черле колдуу даңгаар Ыдык кырынга чедир дөшү эрте бээр хевирлиг. Канчаар-ла үнүп кээрге, ам доо ынаар үнер, оон-даа артык боор ийин. Улуг-Хемниң хемниң ол аккан ортулуктары, Шагаан-Арыг хоорай. Ам анаа ынчаан чугаалаар болза, ол черниң каас-чаражын черле кижи канчаар дээр-ле ону. Дээр өңнүг оран муңгаш дегиржип турганын деп тур элериң олар. Чыдыктыг Буура тайгазының кырында Ыдык деп черинде база келгенивис ол. Ам бо черниң улузу база бо кезек черни Ыдык дээр-дир. Буураның шуут шышпыын. Ам мындыг черлер, ооң мурнунда Өвүрге чеде бээривиске база Ыдык бар болган. Чөөн-Хемчикте база Ыдык тайгазы бар. Ам бо Буурада база, Улуг-Хемде. Ону база Ыдык дээр. Ам черле ыдыктыг тайгаларны Ыдык дээр ийин але. Ам чок бо черде бо маа үнүп кээрге-ле ам Улуг-Хем кожууннуң черле шупту суурлары, унну чаан дургаар көстүп кээр. Ам бо кезек чер арай борааннап кел чыдыр, бораан кел чыдыр. Ол ышкаш ам шупту көстүп кээр ындыг чер-дир. Чоокку чылдарда база бо черниң, тус черниң кижилери болгаш черле оон-моон келген Улуг-Хем чурттуг-даа кижилер, өске-даа аалчы-даа кижилер келгеш, кончуг Ыдыкты база дагып, Буура тайгазын дагып турар, ыдыктап турар апарган. Черле ниити сөөлгү чылдарда черле шажын-чүдүлгениң сайзырап турары-биле черле бүдүн Тывавыста кайда-даа черлерни, улуг ыдык тайгаларны, суг баштарын, черлер, ыяш бажы дээн хевирлиг черлерни дагып турар ам. Бо талазынче көре бээривиске, ол кезек тас тайгаларның кыры, ол кезек черни, ол кезек улуг кижилерден айтыргылаарымга, Демир-Сал тайгалары ол деп турар. Ам шаандакы үеде болза, суг кончуг көдүрүлген үеде бо кезек чер кургаг чыдып каарга, демир-сал турупкан деп турар. Ам анаа ынчаан чугаалаар болза, дем орус чоннуң төөгүлеринден алырга, дем Ноев ковчег деп чүве-дир ийин але. Улуг хемелиг, улуг салдыг болза, ынчаан чоруп турган ындыг-даа төөгүлер бар. Ам бо демир-салдың төөгүзүн база чогум демир-сал турган-на дээр, чогум шуут-ла ындыг төөгүзү база ынчаан, шуут-ла ынчаан билдинмес. Ам ол демир-салды көрген кижи база чок болуп турар. Демир-сал турган деп анаа чугаалар бар. Чок-ла болза ам ыяш-даш дуй үнүп каан ийик бе, чок-ла болза ам чер алдынче кире берген ийик бе, азы демир болгаш дадарып төнүп каан ийик бе, ону ам кижи орта билдинмес. Ам бо черниң улузу ол черни Демир-Сал тайгазы дээр. Мындыг Тывавыстың база бир ыдыктыг тайгаларының бирээзиниң шуут чашпыында аъттыг үнүп келгеш, база-даа көрүп тур бис. Ам бо хире чараш делгемнерни силерге база көргүзер-дир бис. Буурарган буураны, бугаланган демир сугну, бажарарган буураны, бажаланган демир сугну. Буураны кырынай-да бузуп хараарган болза, улан-баштыг оюн-биле улгандырар болза. Улуг-Хем кожууннуң база черле ниити Тываның бир онзагай ындыг, чүү дээр чүвел, тывызыксыг, илби-шидилиг деп-даа болур мындыг чараш черлериниң бирээзи. Улуг-Хем бо аткан болза шагынаар ындыг чартында, доо Хайыракан суглар бо көстүп турар, бо чартында, хемниң бо чартында, Эжим талазында, Эжим сумузу моон чоктаарга-ла мында. Ооң чоогунда болза ам мындыг Ак баштыг көжээ деп мындыг көжээ бар. Мооң ам кажан тургусканы, кымнар тургусканын-даа ам орта ынчан билир кижи чок, ам төөгү шагның кижилери черле ам бир шагда черле тургустунган ыйнаан. Ам бо Ак баштыг көжээге хамаарышкан база ындыг кончуг ындыг солун ындыг төөгүлер бар. Чүл дээрге ам үе-дүптен тура-ла Ак баштыг көжээни улус ыдыктап, чүдүп, тейлеп, ынчап чораан. Ооң соонда бо шажын-чүдүлгени хоруп, ындыг кончуг ындыг репрессиялар үези кээрге, ол агымга алзып алган улус болза бо көжээни узуткаңар дээш ындыг чарлык-биле келгеш, аныяк оолдар ап алгаш чоруткаш, Улуг-Хемниң кончуг терең ээреминче киир октаптарга, оон эртенде көөрге база ол-ла даш, бо ак дажы база мооң кырында ол-ла хевээр, дүүнгү турганы ышкаш хевээр турар болуп турар ийин. Ам канчап үнүп келгени база улуг тывызык. Ынчангаш ам бо ол үеде болза бо көжээни үрегдеп, ынаар ол хем далайже киир октап турган кижилер база черле шуут өөнделевес, экиже көрбейн баар, ынчангаш кончуг ындыг ыдыктыг, айыылдыг мындыг көжээ болуп турар. Оон бир солун чүүл чү дээрге, СССР үезинде 50, 60, 70 чылдарда экспедиция келгеш болза ам бо дашты кончуг сонуургап, оон улустуң чугаазындан дыңнааш, та шинчилээр дээш ынчап турган ол, та сонуургааш ынчап турган ол, Санкт-Петербург хоорайже база ап алгаш чоруй барып турган деп мындыг төөгүлер бар. Бо чоок-кавының кижилери чугаалап турар. Ам ынаар ол хем далай арт-сын ажыр Санкт-Петербургче алгаш чоруй баарга безин, оон бир көөрге, бо ак даш болза мында чедип келген-дир, мындыг хуулгаазын, мындыг чараш даш болуп турар ийин. Ам дем доо ол кадарчы акый база ам ол дажы барып дүшкен чыдар чорду деп, чоокта чаа деп-даа мындыг чугаа чугаалай хаптар чорду аразында. Ам чедип кээривиске, бо база мында дөмей-ле ол-ла хевээр, бурун турганы хевээр, Ак баштыг көжээ база мында ак дажы кырында саадай берген турар. Ынчангаш ам бо чоокку чылдарда черле база бо Улуг-Хем кожууннуң чону болгаш черле ниити Тываның чону база бо черни кончуг ыдыктап, дагып, тудуп, байыр-наадымны-даа, улуг ном-судурну-даа номчуп, черле хүреш-харашты-даа эрттирип турар апарган. Ынчангаш база Тываның бир ындыг хуулгаазын черлериниң бирээзи бо Ак баштыг көжээде чедип келгенивис ол-дур. Чаа, ынча чараш Улуг-Хем кожуунну болдунар шаа-биле тырттырдывыс, чедер черлерге четкиледивис, четпээн черлерге четпейн база бардывыс. Ынчангаш ам база катап Хайыракан чанында чедип келдивис, ыдыктыг. Ам чогум маңаа ынчан Вячеслав Доңгакович деп акывыска элээн ужурашкаш, база элээн чугааны кылдывыс. Чүл дээрге, черлер аттары кончуг өскерлип турар деп хомудалын чугаалады. Черле Хайыракан деп дагны чоокта Хайыракан деп барган деп турар. Чүл дээрге, Улуг-Хем келгеш, дагга шашкаш, ынчан кыдыра ага берген, Хайыра аккан деп чер дийин бо деп база турар болду ийин, ханам. Шын төөгүзү база орта билбес, ол акывыстың чугаазы ол. Ооң соонда бо Хайыракан суму турар чер. Үстүү талазы Үстүү-Шынаа дээр, ам бо Шагонар хоорайның талазында турар чер Алдыы-Шынаа дээр дээн хевирлиг черлер аттары үе-үениң аайы-биле элээн өскерлип турар ындыг шала хомуданчыг, дүвүренчиг чүүлдер база бар. Ам бо Шагонар, Улуг-Хем кожууннуң төвүн Шагонар деп барган аан. Ындыг эвес. Шагаан-Арыг, шаанда моолдар келгеш, Цагаан-Арыг деп турган деп ол акывыс чугаалап турар. Цагаан дээрге ак, ак арыг деп турар ийин але ам. Ындыг ак-ак ындыг талдар, чыраалар өзүп турган ындыг арыглыг чер турган деп турар. Ам оон чүгле мында Улуг-Хем кожуунда эвес, өске-даа кожууннарда черле черлер аттары бичии солчуп турар черлер бар. Ам ийе, моон Нерскеле бо Арыг-Бажы деп дүүн чоруп турган суурувустуң база ам Арыг-Бажы деп барган ойла, ы эвес. Ханам, ынчан үе аайы-биле бичии өскерлиишкиннер турар, ынчангаш черлер аттарын өскертпейн, кайгамчык чараш тыва чуртувуска чурттап чоруур-дур бис деп ам база бадыткалын алдым. Мындыг чараш каас черлерже, улуг даглар кырынче, улуг тайгалар кырынче үнгеш, ам-даа чуртумга чоргаарланып ханмас-тыр мен. Ынчангаш дараазында Тывавыстың бир-ле кайгамчык кожуунунга ужурашкыже, байырлыг, менди-чаагай.